I be waiting, I be waiting, I be waiting kugeza umpaye lover, lover from your heart, kugeza umpaye lover, lover from your heart. Oh yeah. Ababyeyi ntibagukunda, mugabo ugenda gukunda. Baguma bambaza ati ahazoguha ko n'umunyamuziki, icyo ukivuga kwikibe nguma ndira be, nguma ndira. Nahora nibuka kakaririmbo, kakaririmbo kawe ko kumoza ati: "J'aime comment tu danses bien, ma musique va très bien avec tes pas, avec tes pas bébé, avec tes pas, avec tes pas bébé. J'aime comment tu danses bien, ma musique va très bien avec tes pas, avec tes pas bébé, avec tes pas, avec tes pas bébé." Diwa ntashobora kunshikira, ndakubwiza ukuri. Oya. Ndi umuririmbyi, ndiyemeye no muri live music. Mpamagara ndakwereke ukuntu umeze. Diwa naze yumve je ntansumbya vraiment. Ndakubwiza ukuri, nimba ansumbya ntaze turirimbe twumve. Umuziki ko benshi uno munsi basanzwe bawufata nk'ibintu abantu bajamo ngo biryohere, wowe wafashe ingingo yo kwinjira mu muziki kugira muri wewe ugushikane kuki? This love fire, baby, ah, eh, fire. This love fire, man, ah, eh, fire. This love fire, baby, eh, ah, eh, fire. Ikimbabaza si ikindi, imisozi mvuye ku kazi, uranyakira n'ishavu, ukandaba nk'umwavu. Erega mama ntuzababaza kandi ngababara. Abana bamaze kumenyera, mvuye ku kazi bagasimbira, nanjye nkabafumbatira. Ntacyo bikubwira, ntacyo bikubwira. This love fire, ah, eh, fire. This love fire, baby, eh, ah, eh, fire. This love fire, mom, ah, eh, fire. Reka ndondere wa kabiri, mugabo ntakaba agapiripiri, mucange ngumanena ari ngiye yo kwisubirako. Impanuro yewe ntacyo wontererako, oyo wiyisubiyeko. Reka nkumane nawe koko, oh, nkumane nawe koko, oh, nkumane nawe koko. This love fire, baby, ah, eh, fire. This love fire, my yeah, ah, eh, fire. This love fire, baby, ah, eh, fire. Yes, mama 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 mama, mbega impano, mbega impano, mbega impano! Reka mperaho ndabaramutsa, reka ndabaramutse ubugira kandi. Iyi ni Buja Town TV muri rusangi. Fire, baby, ah, Iyi ni Buja Town TV nk'uko musanzwe muyimenyereye. fire, my yeah, ah, eh, fire. Nk'uko musanzwe muyimenyereye, uno munsi nabazanira umunyempano umwe asanzwe abikora atavyorosha, bamwita Mr Dekutino. Yaje azanye na instrumentale bitandukanye, ivyo dusanzwe tumenyereye ku Barundi, ivyo tudasanzwe tumenyereye ku banyempano, ivyo tudasanzwe tumenyereye ku banyamuziki batandukanye. Aho ndavuga cane ku muziki wacu aha mu gihugu cacu c'u Burundi. Iyi ni Buja Town TV. Ukaba utaragira subscribe n'ubu, nyaruka kuri YouTube yacu canke aho nyene uriko urarabira ico kiganiro, uvuge ugire subscribe, mbere like canke commentaire yanyu biradutera intege muri rusange. Uno musi muri ya gahunda twiyemeje yo kubazana abanyempano, canke kuvuga ati tubazana impano nshasha, twagarutse kandi twagarutse ubugira kandi tubazaniye umunyempano tudasanzwe tunamenyereye canke benshi batanazi ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, baririmba canke baririmba injyana ya R&B. Twavuga ko ari umu R&Biste muri make. Reka tumuhe ikaze kandi twongere tunamwakira kuri screen zanyu, canke kuri microphone, canke kuri kamera za Buja Town TV. Reka twakire Mr. Yes, murakoze cyane. Yego. Nitwa Mr Dekutino, ndi umuririmbyi, aririmba n'igitari. Ndaririmba n'iki gitari mubona, kandi ni umupianiste. Ndi umupianiste, ndavuza piano. Egome. Uri umupianiste, uvuza piano, uvuza gitari. Ego. Birakoroheraga, mutama? Egome, ni buke buke mute. Umbabare kuba ndakwise mutama. Ubundi mu Kirundi bavuga ati iyo umuntu wamwubashe canke wamuhaye icubahiro, uramwita mutama. Egome, icyo. Niyo mpamvu mbanje gusaba imbabazi, kuko hariho benshi batabikunda, ari abasore canke ari abajene, kuvuga ati mutama. Ega, ico ni icubahiro. Ego, uri umunyempano, nakubashe. Numvise impano yawe, ndavuga ati ni vyiza ko no muntu abakunzi bacu tumubereka. Ati birakorohera rero kuririmba ukanavuza, ko nzi benshi mu baririmbyi, ndabazi, turazinanye, sindabashingiye intahe cyangwa sindabaremye inkore ku maso, birabagora, biranabananira kuvuza ico kwita ibicurangisho vy'umuziki. Birakorohera uko uracuraranga unaririmba? Jewe vraiment nta kibazo kucuraranga, nimo ndavuza ntuze, ndaririmba nkacuraranga. Vraiment jewe ibyo onye kuri jewe nta kibazo vraiment. Nta kibazo. Ego. Uvuze ngo nta kibazo, ngo birakorohera cane. Yego. Nca ndanakubaza nk'ikibazo ca mbere, akaba ari n'ikibazo c'amatsiko. Oh. Mr Dekutino, niko wambwiye ko witwa, kandi nikubwiye n'abakunzi bacu. Wibonye ryari ko ufise impano yo kuririmba no kumenya ingene uririmba neza ukanaryohera abantu nk'uko waturyoheye ugitangura? Ego, nabibonye kuva kera nkiri muto, kubera twebwe twatanguranye n'abandi abaririmbyi bo ngaha nyene mu gihugu cy'iwacu cy'u Burundi. Naratanguye kuririmba mfata nuzeye cya kindi bagita ikigereni, sinzi ko mukibuka. Bawita umugereni umwe uvamo amavuta bita amakoto. Amawusa kera. Amawusa amwe bahereza impunzi. Ego, kera vraiment niyo twatangura kuririmba, hanyuma tukaririmbana na benshi, mugabo gusa mu ma réseaux sociaux canke ahandi hantu niho ntibaratumenya. Mugabo nga ahanyu unye ngomba rero abantu bamenye, bamenye akazi nkora, ko ndaririmba kandi Imana yampaye ntuzingabirana. Ego. Ego, uvuze ati watanguye kuririmba kera, utangura gucuranga imigereni, utangura novuga uririmbira muri quartier utashimye kuvuga, ariko no munsi ufashe ingingo yuko benshi bakumenya. Ego vraiment. Kandi turabibona, uranabitweretse neza yuko utuzaniye impano iboneka kandi ishika. Nca ndanakubaza ngaho nyene, umuziki ko benshi uno munsi basanzwe bawufata nk'ibintu abantu bajamo ngo biryohere, wowe wafashe ingingo yo kwinjira mu muziki kugira muri wewe ugushikane kuki muri rusange? Jewe ingingo nafashe umuziki ni kugira ngo abantu bumve idées zanje canke ikintu cyashikiye umuntu, kugira ngo ndabashikirize ico cyashikiye abandi, kugira ngo bakimenye. Niyo objectif yanje yo kwinjira mu muziki. Si kubera gusa kwiryoherwa canke kugira uku unye canke kuriya, oya. Kugira ngo duhe impanuro abantu bumve, kubera umuririmbyi aratanga impanuro. Uvuze ngo umuririmbyi aratanga impanuro, ca nibuka igihe ca ba Cancu wa Misi, ba Africa Nova n'abandi bari canke ni bamwe mu baririmbyi dufata nk'ivyitegererezo mu gihugu cacu c'u Burundi, babaye rurangiranwa, ariko uno munsi kubw'amahirwe make ntazi ikibazo twagize tutakibibuka cane. Ariko nkatwe dusanzwe tuba dukurikirana abanyamuziki n'abanyempano batandukanye, turabaha agaciro, tukanabubahira n'ico bari. Uvuze yuko ushaka gutanga impanuro, ushaka guhanura mu muziki ugwaruka guno munsi muri rusange. Yego. Wowe nka Degutino, kubera iki izina Degutino ryaje gute? Iryo zina Dekutino, je ni Dekutino wa kabiri. Dekutino wa mbere yari umukuru wanje, yarapfuye. Rero nca mvuga nti kugira ngo irya zina ryiwe nirizimanganye, reka mfate iryo zina. Dekutino risigura iki? Yaryise mukuru wawe kubera iki? Wowe waryise kubera kubera iki? Akunda ibintu bya culture. Aho arakunda ntuzi ibintu bya culture, nicyo gituma nanjye nafashe iryo zina. Burya uvuze culture, ni ya mico n'akaranga twumva mu Kirundi. Ego, imico n'akaranga. Ego. Niyo mpamvu uno munsi watuzaniye ikintu bita, mbe burya hagiye bacita inanga? Inanka mu Kirundi. Inanga, igitari. Canke igitari mu Gifaransa, canke tuvuga ni sinzi ukuntu ntushobora gutanga izina. Reka basi twitize izina inanga. Inanga, ego. Ego, kuko kera baravuga ati ngo umujya w'inanga, sivyo? Ego. Kuri ba Maconco n'abandi. Uno munsi tuzi abaririmbyi bake bifashisha umurya w'inanga bongera baririmba. Nivyo natanguye kukubwira. Ndanakubaza ati mbega vyoba bikoroheye canke bikurimwo? Ngerageje kumviriza, naho ntari umuririmbyi, mba numva umengo melody iratondetse kandi imeze neza. Turaho nyene, Dekutino. Sawa. Uciyumvamo ko ufise impano yo kuririmba? Vraiment, ndavyumva ko mfise. Ukivyiyumvamo? Ego. Uciyumvamo ko ufise impano yo kuririmba? Wafashe ingingo ryari yo kugira ngo ube umuririmbyi, kugira abakunzi bawe botangura gukurikirana no munsi, canke abakozi ba Buja Town TV bamenye ati ni Dekotino yatanguye ryari, ashaka gushika kuki gushika uno munsi? Natanguye kera. Twatanguranye na Sosokei, ba Rick Dogi n'abandi. Kuva kera vraiment. Urumva uri umu brother wa Big Fizz? Oya, Big Fizzo wene yatanguye kera nanuzeye. Na ba Roriro. Na Loliro, na wa wundi yapfuye kera wo kujya kuri 14 numero 1, wene aramwibuka izina. Aca mumenya. Apana Sosokei? Oya, pas Sosokei. Ehe, ati rero watanguye mu gihe ca Sosokei? Yego. Ehe, komeza. Duhura mu ma studio. Kwa Romeo, nimba maze kwibagira ntuzi izina y'irya studio yabo ya Wigi na Romeo, ukuntu bayita, niyo natanguriye kuri iyo studio. Hanyuma canja muri My Bobo Records. My Bobo Record warayikoreyemo indirimbo? Muri My Bobo Records, cyangwa yajya kwa Amiri akiri kuri Avenue de l'Université. Era na Sat-B. Sat-B. Donc ni kera vraiment, niyo na Si vuba, banza udepoze gitari hasi, ndabona umengo kiriko kirakuremera. Ah, ya. Ndabona umengo kiriko kirakuremera, ugeze ahantu haryoshe. Uvuze ati watanguranye ba Sosokei, ba Big Fizzo, utangurana na ba Miri Pro bakiri Bakiri hajyanye kuri Avenue de l'Université. Avenue de l'Université. Niyo studio yiwe ya iba hajyanye kuri Avenue de l'Université. Tuvyumvise haraheze imyaka irenga 10. Utanguye irarenga 10. Yoba iriko irababa muri 20. Yego. Ntihenze. Kubera iki kuva ico gihe uno munsi Dokutino afashe ingingo yo kuvuga ati reka nanje impano yiwanje ndayigaragaze, gushika uno munsi abantu bayimenye kuri social medias? Ya, donc nabonye umuntu ashobora kumfashamo kugira ngo inoze yanje ishike kure. Niyo mpamvu abantu bagomba rero bamfashe kugira ngo nanje abantu bamenye ko mfise ingabirano yo kuririmba. Ego, ufise ingabirano yo kuririmba kandi watanguye kera, si vuba. Aho hambere mwarabica bigacika mu biteramo bitandukanye. Uvuze ko waririmbiye muri za My Bobo Record, ndumva kera Saga Plage kiri Saga Saga Plage. Plage kiri Saga Plage. Mwararica n'abantu bigacika. Lilo. Ba Roriro, ba Big Fizzo bakiri mu mabezi atandukanye. Mwari muhari. Ico gihe mwari abaririmbyi canke mwari abadanseri? Oya, je nari umuririmbyi gusa, sinari Wari umuririmbyi. umudanseri. Turi aho nyene, uno munsi ni Dekutino. Watubwiye yuko izina Dekutino warifashe kubera grand frère wawe, ushaka guca mu makanda nk'ayo yaciyemo. None uno munsi kubera iki iyo myaka yose yaheze, uno munsi ari uje kwigaragaza? Aho hoba ufise indirimbo zingana gute? Mfise indirimbo nyinshi cyane. Mfise indirimbo nyinshi, novuga nka zitandatu kwanza. Indirimbo zitandatu? Eh. Zitandatu, waragiye muri studio canke ziranditse gusa? Nagiye muri studio. Indirimbo ziri record z'ama audio zitandatu? Egome. Izitanditse nazo? Nakizanditse gusa utarikodinze? Ni nyinshi. Ni nyinshi nk'izingana gute? Sino waru. Niwo kuko ndumva kuri sokuru, ndumva kuri umukambwe, ndumva ko unashoboye cyane kandi ufise n'uburambe mu muziki. Ndashaka kumenya, kuva iyo myaka yose hariho urwaruka rwinshi rumaze kugucako mu byo kuririmba, hariho benshi bamaze kwaruka, benshi bari no kuri hit. Ni igiki catumye iyo myaka yose utaririmba canke utigaragaza? Donc urabona ko ari igihe dukora akandi kazi katari umuziki. Tuvuga dufata umwanya, twebwe tukaba tura abamekanisi naho turirimba, mugabo turi abamekanisi. Shavuge ko uri umumekanisi rero? Yego, je ndi umumekanisi. Kandi ndi umu chef de garage ku garage yanje. Ndigenga. Yego, bisigura ko udashonje. Oya, je sinshonje frère, oya. Sinjiye mu muziki Waritahuye. kubera kurondera amafaranga, oya. Ngomba ngaragaze ibyiyumviro byanje ku bantu. N'impano yawe. N'impano yanje Imana yampaye, kugira ngo abantu bamenye ko ari undi muntu nawo akora ibintu bya mécanique, mugabo no kuririmba arabizi. Kuririmba arabizi. Watwemeje kuko irya melody uririmbiramwo yantangaje cane. Ni melody isinziriza, yani ku bantu bari mu rukundo, ku bantu bafise urugo bubatse, aca asinzira akanaryama, akaryama atanafunguye. Ndibuka mu myaka iheze itari myinshi cane, itarenga 2, hari umuririmbyi twigeze kumva, twigeze no kubona, yaje mw'iyi style y'iwawe. Aje avuza ama instrument, novuga ibikoresho by'umuziki. Ibicuraranze. Ibicurarangisha. Uno munsi tukaba tumuzi nk'umusitari. Benshi numvise bariko barakuvuga, bavuga ati wewe ushaka kwigana D1, ushaka kumwigana ukuntu yaje yacuraranga, ushaka kumwigana nyene ukuntu yaje avuza gitari acoustique nyene yinjira mu muziki, guhera ku ndirimbo Waiting n'izindi. Diwa nashobora kunshikira, ndakubwiza ukuri. Oya. Ndi umuririmbyi ndiyemeye, no muri live music. Mpamagara ndakwereke ukuntu umeze. Diwa naze yumve ko Dekutino si umuntu yoroshe. None ubona ko uriko urashaka kumwigana? Je sinashobora kumwigana vraiment. Ntabwo nashobora kumwigana, je ntansumbya vraiment. Ndakubwiza ukuri, nimba ansumbya ntaze turirimbe twumve ko yoshobora kunsumba vraiment. Aho ndakubwiza ukuri, nawe uvuga ko ndi umusaza, mugabo naze twumve. Bakunzi ba Buja Town TV, mwebwe nimwe duhaye runo rubanza. Mr Dekutino, mwamwumvise kuri melody ziwe n'ukuntu acuraranga. Jewe ivyo niyumviye, yashatse kwinjira nka D1, ariko wavuga ko D1 ari umwana kuri we, atanamurusha, haba ku myaka, haba no mu muziki. Twumvishe basi yuko D1 ataca kurusha basi muri melody. Abatatanguye dukurikirana bumve ukuntu uvuza melody, hama utwumvishe ivyo twumvise natwe. Ubazuke bébé, ubazuke baby, ubazuke bébé, ubazuke, ubazuke bébé, ubazuke baby, ubazuke bébé, ubazuke, uba. J'aime comment tu danses bien, ma musique va très bien avec tes pas, avec tes pas bébé, avec tes pas, avec tes pas bébé. J'aime comment tu danses bien, ma musique va trop bien avec tes pas, avec tes pas bébé, avec tes pas, avec tes pas bébé. I need you when you give me slow, slow, give me slow, slow, give me slow, slow. I need it when you give me slow, slow, you give me slow, slow, you give me slow, slow. Ababyeyi ntibagukunda, mugabo ugenda gukunda, baguma bambaza ati ahazo. Avec tes pas, avec tes pas, bébé. J'aime comment tu danses bien. Ma musique va très bien avec tes pas, avec tes pas, bébé, avec tes pas, avec tes pas, bébé. Mama, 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 mbega melody! Mr Dekuti. Yes, mister. Haba kuri guitar ni fresh, haba ku ijwi ni fresh, ariko hari abantu bariko barambwira ko bagize copier-coller ego. Iyo copier-coller ntayikuye? Mbwira. Kwinjira nkuko abandi binjiyemo. Oya, nawe uvuga uko onye Mr. Diwa nawe ni araza kumviriza ati woni Dekutino nuwahe? Naze ntanyegera amenye ko Dekutino ninde. Yego, ndakubwiza ukuri, umwana wo mu muji. Umwana wo Sindavuga aho nturutse kubera ikirundi canje. Aho mvuka mubye, mvuka mu i Bujumbura, mu Buyenzi. Bivuge neza kuvuka mu Buyenzi babimenye. Mvuka mu Buyenzi, genda. Erega wanabivuze kuri n'umumécanicien. Ego. Ariko gusa waje kugira ugaragaza impano yawe, wanse kwihera. Kugira ngo abantu bamenye ko mu Buyenzi si gukora gusa mécanique, no kuririmba turabishobora. Naho dukora mécanique, mugabo no kuririmba turabishobora. Yego, kandi turabizi cyane. Yego, ndakubwiza ukuri, je vraiment kuririmba ndabikunda, kandi abantu bamenye ko twebwe abanyabuyenzi turafise ingabirano nyinshi cyane zisumba mécanique cyangwa zisumba ibindi byose muzi. Twebwe abanyabuyenzi turazi ibintu byinshi cyane. Yego. Abanyabuyenzi murazi ibintu byinshi byinshi cyane. Cyane. Ubundi twumvise Buyenzi ni imwe mu ma zone ari mu gisagara ca Bujumbura. Ariko tugerageje kuraba n'amamuko canke n'amavuko ya Diwani, nawe aturuka mu ntara kama ya Buyenzi. Ah bon? Eh. Nico gituma. Niyo mpamvu rero gushika uno munsi impano burya aho ziba ziri, burya abise aya mazina ibi bisagara canke aya maquartier canke amazone ntibihenze, kuko n'abakurambere badukuriye batanguye kera. Urumva Abasokuru bacu abo. musangiye impano. None gushika uno munsi uriyemeje kurwana urwo rugamba rwo kuvuga yuko urusha kuririmba Diwani? Ego, urugamba genda rushobora. Ego, rwo kuririmba. Eba, turaza kuri terrain turabe. Babategure challenge. Yego. Turabe uzi turabe kuririmba uza kurusha uwundi. Gusumba uwundi, ndakubwiza ukuri. Bakunzi ba Buja Town TV, uno mwanya ni isaha turi kumwe na Mr Dekutino, aho gushika uno mwanya ariko aratwereka impano, zimwe mu mpano afise zo kuririmba, aho twumvise abaye umuntu adutangaza cyane ku mpano afise. Uno munsi rero akaba ariko aravuga ati abo bantu bariko baramwitiranya guhera muri quartier hariya mw'isite, bavuga yuko ariko arashaka kuririmba nka D1, biri mu vyatumye atwegera twebwe ngaha kugira tugaragaze impano yiwe ko atari vyo namba. None ga Dekutino, uno munsi umuziki muri rusangi wifuza ko ugushikana kuki? Wifuza ko ukumarira iki mu gihe n'abawurimwo bariko baravuga yuko ataco bamariye? Ah, jewe umuziki nifuza ko génération future ize kuronka aho ishikira umuziki w'iwacu mu Burundi. Ico nico nje nifuza. Nifuza ko umuziki wo mu Burundi woguma ngaha nyene mu Burundi, oya, ushike no mu makungu, badukunde nk'uko bakunda Abatanzania. Ego. Ni kuvuga ushaka gushikana idarapo ry'igihugu cacu kure no mu cane, makungu. Kugira ngo rive mu Burundi, amakungu yose amenye ko mu Burundi hariho abaririmbyi baririmba neza. Amakungu yose amenye ka gahugu amenye ko gato hariho abantu keza. baririmba bafise nuze ingabirano. Agahugu gato gafise abana bafise agahugu gato. impano. Umutima wa Afrika ufise ingabirano idasanzwe. Umutima wa Afrika uvuze ko ufite ingabirano zidasanzwe. Uno munsi turabona ingabirano zitandukanye zagiye zirasohoka mu makungu, haba mu bavuza ingoma, mu bavuza, mu baririmba bakoresha ibicurangisho kama n'ibitandukanye. Uno munsi Dekutino, uwo muhereza amahirwe yo gusohoka igihugu akagenda guserukira igihugu, nturi muri ba bandi boca bagita bakaca bigumirayo aho garuka? Sinzogaruka mu gihugu na mwana ata nyina wiwe. Tegereza ku usubire imuhira aho wavutse. Yego. Utegerezwa kugaruka ku ivuko no gusubira muhira aho wavutse. Numva ari ivyiyumviro vyiza kandi numva ushoboye. Nawo noja mu makungu, ndakubwiza ukuri, sinoshobora kwibagira igihugu c'iwacu. Urakoze cyane. Yego. Turi aho nyene, watwumvije injyana yawe canke watwumvije melody yawe canke indirimbo zawe zimwe, ariko uno munsi dushaka ugire ikintu usavye abakunzi ba Buja Town TV, abakunzi bawe batanguye gukurikirana gushika uno munsi, platforms bogusangako kuva uno munsi nyene, bagukurikirane, bakurikirane n'indirimbo zawe kugira bagushigikire muri rusange. Gira akajambo basavye. Ego, abakunzi banje, icyo nobasaba kandi mukurikirana ntuzeye iyi televiziyo y'iwacu nziza, jewe platform yanje ni Dekutino. Muri YouTube nandika Dekutino, niryo zina mushobora kunkurikira muri YouTube. Ego. Okay, nta Instagram, nta Facebook? Muri Facebook yana, donc no muri Instagram nabwo sindaronka. Okay. Yego. Nta kibazo, vyose bizoza. Reka dugushimire cyane, Mr Dekutino. Nanjye ndabashimiye. Ah, nizere yuko n'ubutaha muduhaye umwanya tuzobaronka. Ego, muzoturonka. Asante sana, msaza. Ndabashimiye cyane. Reka nshimire abakunzi ba Buja Town TV muri rusangi. Karakanya gato ariko gashoboka ko kwerekana umunyempano wacu ni Mr Dekutino. Reka tubakengurukire. Ubwo ibitagenze neza muraza kubitubwira ku ruhande rwa Buja Town canke ku ruhande rwa Dekutino, n'ibikurikira n'ibyo mushaka ko tuzomubaza ubutaha muzotubwire. Bye bye, hasta la vista.